Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq gø í we Saint Anthony ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í longe. Padua myuq kèní Saint Anthony ang nø dvshà vsvng rì kaq mvkok nø roqgar we shànshér vsvng tiq pè í yà ngì. Padua myuq ò Saint Anthony nø AD 1195 nøng taq Portugi móngdàn Lisbon myuq taq shuq yà ngà. Ang vsvk 15 nøng mvril taq ang nø Saint Augustine shvrúngshú mvdò svng gong yà ngì nø shvrúngshú vyā svng kvmshì yà ngì. AD 1221 nøng taq nø Saint Francis shvrúngshú mvdò kèní kv́mnøt shvrē pungwà gǿ ò shànshér dvrèrì svng Morocco kèní Portugi svng tò nø vcv́lshì we dvgvp angmaq mèpvng cv̀nlv́m nøt rvtshì yà ngì. Gvzà màlé we rvtø̀ taq ang svng Africa móngdàn rì taq Muslim vsvng rì dvhø̀ gvray dvbùshv̀ng mòngkà dvshv̄nglv́m dvzv́r yà ngà. Weyv́ngø Saint Anthony nø záyv̀ng vkǿn we vhǿ mò we rvt mvme shvlacè wa vl dá ngí Portugi móngdàn svng vrá vtv̄ng yà ngì. Wedø ang vtv́ng ráì tvrà taq ang nø tiq tvrà shø̀ zúnshì nø lo ráì we ínìgø shø̀ tvrà vmv̀n we bø̀n we rvt Sicily myuq svng dvtuqshì yà ngì. Weyv́ng kèní Saint Anthony nø Assisi myuq svng di nø weshvrà taq Saint Francis nvng gø vhø̀m yà ngì. Wemèpvng Saint Anthony nø Forli wa we vsvng gvzà mvvl we tiqshvrà taq dvzømshú wáshì vdu yà ngì. Weyv́ngø rvtø̀ mvme vlé ráì we kvt tiqni rvtø̀ taq Saint Francis shvrúngshú mvdò nvng Dominican shvrúngshú mvdòrì shvrúngshú vyā kv́mā we bóymè tiqlòng wá vdu ráì. We bóymè taq mòngkà tunlv́m dvpvt Saint Anthony nø bv̀nlì døngjá zíò we vhø̄m yà ngà. We bóy taq Saint Anthony taqkèní dvsha ngò we mòngkà nø vtv̄ngshaq ngø̀r byo we í lòng svng shvrúngshú vgō rìí tá lún bǿà mèpvng nø ang svng Italy móngdàn nvng Byindit móngdàn rì svng gvray dvbùshv̀ng mòngkà dvshv̄nglv́m dvká mò nø dvdì yà ngà. Saint Anthony nø we rvgaq svng tuq bǿì nø angí vriqò we shvrà vrv̀m taqò vsvng rì nø ang kaq svng vlǿmshì nø ang kà svng tá shóngshìe wae. Ang nø gvray mòngkà jø̀mciq rì svng mvti mvni cíngsháò we tiq gø í we mvtaq mòngkà dvshvng we bv̀nlì dang taq gø vlǿmv́m vrv̄m we tiq gø í we rvt cáng noq we vsvng rì høqshaq nøt vwv́ngshì nø jàng laq yà rì vlé vpo mv̄nshìe wae. Saint Anthony angò gvray paqzí svng shvrúngshú sùngmà rì kaq cv̄nalv́m Saint Francis taqkèní dvtú we nv̀mlat Saint Francis shvrúngshú mvdò kèní tiq gǿ gø í yà ngì. Saint Anthony nø angò lvpat behøq we Padua myuq taq vl yà ngì. Ang lvpat 36 nøng taq lvpat be yà ngì nø ang mvvl bǿì mèpvng ang svng shànshér vsvng tiq gø wa nø dang yà ngà. Wervtø̀ taqkèní Saint Anthony nø dàlv́m dvmik gø̀mla rì gvzà dvtan yà ngà. Ang wur taq shànshér we cv̀mré tiq gø svng vbū nò we vsvng rì mv́r taq gø dvtánshì yà ngì we íe. Saint Anthony nø gvray mòngkà jø̀mciq rì svng mvti mvni cíngsháò we tiq gø í we svng vpǿ shvring we kù kàru tiqbok nvng angò shànshér we gø̀mla kù nv̀mpù cèrì taqkèní hang cø̀mla waò nø dvgùng shvri ngò we íe. Saint Anthony nø dvshà vsvng rì dvpvt vlǿmrà í we shànshér vsvng tiq gǿ gø í yà ngì. Ang taqkèní dvtit tvlē vjúrøt a lúnlv́m dvpvt vsvng rìí zá ngò we vlù rì svng gø Saint Anthony ò zidòng mok wa nø tǿò we íe. Ang kaq vlǿmshì we vsvng rì taqkèní vmvngvm we dvrè rì vrá lúnlv́m dvpvt ang bø̀ng taqkèní vjú røtshì we gø wà yà ngà. Pàwálv́m wani tiqni rvtøq taq shvrúngshú sungmà tiq gǿ nø vjú røt kàru tiqbok luò nø vtshìe wae. Wekvt Saint Anthonyí We lèga bok svng vrá lúnlv́m dvpvt vjú rø tnò kvt we lèga bok svng maò we zùngmàng pè taq lèga bok svng vrá vtv́ngālv́m shø̀ngran tiq lòng ang taq dvtv́nshì ráì we yv́ng kèní we lèga bok svng vrá vtoshì lún yà ngà we rvt íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.